wen cï nyin puɔl kën, en kɔ̈u, ë kat cï cath ke muɔny cï cïn cɔl da. Wun ana wël dït nu nuɔt, kɔŋ tem cɔl, kɔŋ tem, kɔŋ tem. Bara, bara, nyandun. Ŋiɛc ka cɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n a ŋic wei tɛ̈n. Na ɛn tëmë bän a mar ɛn ɛn. Yïn kuɔc. Bara kɔŋ rot cöt yïn. Pala cï liɛl ë tany rukun nyin. Anyan Tuic Garaŋ kuɔc cï luk thiak ë cök kany. King of Dinka Power, only hope, yes, BKSS, acïn tïŋ de bɛ̈n. Alo, Junub, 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 Jiëŋ Comedy. I hope everyone is doing well. Send me that song. Wek aa piɔl wïc bën, an acï biɛt amäth thïn nyɔt, lakin, you know, Independent Day. So I decide to come live, but wek cak bä luel happy Independent Day to all of you. Wek Jiëŋ Comedy, what we have here is a love. So, and if can end here, we have to come together and we have to celebrate it, even though I didn't celebrate it because I would have been live war köl, lakin date 9 July, it remind me a lot of things cï röt looi in my life back to 2016. I was in Juba, so I lost a lot of people, a lot of my friends, acï ke nɔ̈k, so I wasn't happy as well, so I can't be live. But today an cï bɛ̈n because of this, what near rot kën. After all, wa ŋot wo muɔny Jiëŋ. And no matter what happened, South Sudan aŋot ye panda. And we are very proud to be South Sudanese. Wok are very proud by panda. Wok are la pay wok Junubin. So kuen kë ca bɛ̈n riɛlda. Ku one thing, the point yïn ba lɛ̈k wek. Jiëŋ Comedy dan cuk looi kën. Abï paan an kën abï mac wadäŋ. Everyone have right in this country. Yïn ka yï moc, wala yïn ka yï manh nya. Yïn moc yïn bï bɛ̈n yï bɛ̈ny. Baai pan atɛ̈në. Ku bäny ajɔk këdï, bäny abuk jɔk pec kënic. If kën yïn bäny tɛ̈n pec kënic, ka ŋa yïn bï a bäny paan atɛ̈n pan Junub Sudan. Yïn bï a tïŋ bäny, ku monydu abï a bäny, paan amac. So, wen kë bï ba lɛ̈k wek, we have buk röt a theek ku nhiaar kë röt. By the way, an kënë jäl ku bɛ̈n, an bɛ̈n ku jäl. A lot of kɔc juëc apɛi, käŋ juëc apɛi acï lueel, kɔc kɔ̈k aca dar, but I never get a time ba nyuc piny ba ke piŋ. Kɔ̈k aa ba lɛ̈k ɛn, and I'm still happy because kë loiku tɛ̈n ë miɛt piɔ̈u, ku buk wo yic amat, ku cïn tiɛɛl, because tiɛɛl acïn të yiëth ɛn wok thïn, lakin ayeku röt mat ku thiëthku röt because yom al ayam acuk ŋic. Tiŋdu alë bï rëër pec kënic, tiŋdun ba thiaak, man tiŋdu alë bï rëër pec kënic. The same thing, man monydu wala wun monydu alë bï rëër pec kënic, wala monydu, wala tiŋ ba thiaak alë bï rëër pec kënic, and that's why I always talk about respect, most important things. But na cuk röt theek, ka cï path, na, ku pec kën mën looi yen ëmën. Acï looi le raan tök, acï looi le raan ëbën, acï looi le märkua, acï looi le nyïïrkua. Wala ba yök moc pec kënë in any time. I'm not talking about me, an cï yök moc already, ha, dala tääu ni kule, ya tɔ̈ gɔ̈i, awïc moc. An cï yök moc already, but ë kë luɛɛl tïn we nyïïr ka ya bɛ̈n pec kënë path buk röt a take some time, and thok wär, lakin me, I'm a comedian, people know me. Ku cɔk alɔn kënë alueel, I don't want people to take it as serious, bïk akuc anya, that's not how I am. Ɛn nya, ku ɛn ŋic röt. Lakin na cuk bɛ̈n të cït tëkën, sometime acï lel miɛt piɔ̈u ë yï looi. Ë yï mɔ̈r ba la kɔ̈k gïc kɔ̈k wën ke cï ke bï dööt. Aye ke dhiɛl dööt. So I think aleŋ käŋ kɔ̈k ala lueel sometime, but, you know, miɛt piɔ̈u sometime ya mɔ̈r ba la të cït that accent ba ke teet. And I know there's some people don't like them. Wo muɔny Jiëŋ sometime, wa cï röt a yup wël, which doesn't make sense. Kë leŋ kë ca maan tïn manh kui, just lɔr messenger de ku yuɔ̈p ku jam ke yï, lakin du ba live, ku ba lueel gal, you have to respond it back. Kë wën cï lueel kën, acï path, but we have to put respect to be the first one if we want buk a tueŋ in this page. I have my own page. Tïn kɔc awën ŋic ɛn, kɔc kɔ̈k mën ë lë kënë atɔŋ, ŋuɔ atɔŋ ë bɛ̈n page kënë ku alëŋ page de. But I want to tell people today the reason an bɛ̈n page kënë, not because cï wa lɛŋ a page de, page de atɔ̈ and a lot of people, you know, a yïk a follow. But kënë bɛ̈ɛ̈i page kënë kööl kënë wïc ba ja lɛ̈k wek, ë wät nhiëër. Because whenever ba la daai ëbën, acïn muɔny Jiëŋ, ka bï wo muɔny Jiëŋ, wo jam thoŋ Jiëŋ, jam an kën wok anhiaar röt apɛi. When it come to respect, wok athek röt apɛi dït. Lakin thɛɛk mën awïc bï määr, wät wïc bï athɛɛk määr, en cï wä mäthda. En cï rɔt juaar Kol Madiŋ. Kol Madiŋ cannot do this for himself. Aloi le wok, ku wo buk mat yen. Wo cin tɔ̈ together, ka lëu bï piath. Wät an aluel kë acï loi le yen, Kol Madiŋ mën pec kënë acï lëu bï le ke pec without us, without you, without you, you my brother or my sister. But a respect. Thek mor, thek nyankui, thek wamuth, because we never knew. One day wok abï rɔm, ku jai la yök ca kuc gät, di ci kuc gät, di lui comment video, di cuk ala ba yï nyuɔɔth, ku lɛ mony kën wän na ca kuc jam. Remember, An cie daai video ëbën, lakin every each of you la live. An la page de, an la account de, you aca muny ba tïŋ. The kind of person you are, your look. Ë raan yïn diu. But wok awïc buk määr. Tën kɔc aleŋ wo Muɔnyjäŋ wa tɛk, aleŋ kɔc wën cï piöc, kɔc wën kï piöc. Kɔc kï piöc ŋoot pan Muɔnyjäŋ ka, they don't know what comedy mean. Ba këdäŋ teet class jɔk, yek la nyaai ke serious, ku le nyan kënë acï riääk. Lakin ya jamana, piny ala ke piöc. Ana cï piny la ke piöc, we have to change our attitude. We have to bring love and peace among us. Kë wïc ba lueel, wek Muɔnyjäŋ, cï wek behaviors kun päl, wek kɔc dït cï dhiɔp kën, including aleŋ röt dït cï dhiɔp acï a bɛ̈n page dït kënë. If you want to say a point, like ba kërac teet mïthiin, please, you go in my inbox. Yïk an ba lueel bï thoŋ Muɔnyjäŋ lɔr, këdäŋ dïc, ku gät yɛn, wadu ba deet, an cie dhal kac gup message du ba dhuŋ nɔm, or ben ka message telephone du ba jɔt. But stop going live, ku jɔl yïn jɛ yïk advice. I will never gonna listen to you or respect you. But you inbox me, I will listen to you. Ën të bï wek wok bɛ̈n nhial thïn. Nyan ku cï ku jam, lɛ̈k yen inbox de, lakin du luel in front of people, or du luel, du ku lu comment ë cök piny. Lɛ̈ŋ madan cï ku jam, lɔr inbox de, gäl luel mama cïn tëde. Ku thök, lakin dak la live ku yak röt yup wël, ka cï lɔ bï piath. So an bï kɔc tënë. Number two, I think rule cï ke yïk set up acä ke piŋ. An kɔc juëc apɛi, I think in comedy, comedy must be like politician. What I mean is not that you can go and sit down ku jɔ jam about politics, but there's the way that bïn jam about politician in funny way so that people can laugh. Acie le wan president ala ba looi. There's the president nan United States. Aleŋ states, aleŋ këdäŋ ca yï post, anyuɔl. Anyuɔl la nɔm per per gua Nuɛɛr ke sura de, because ye la nɔm per per ku jal ele ya. Cim cim anyuɔl ka tir, ëna cï looi nɔm kɛ. If kënë president South Sudan en ca looi en kɛ, I was been somewhere else. But we have to learn what comedy mean. Comedy, ku wïc buk page dan ka yïk support. Doesn't mean that ala kën looi, ka ba yïk problem. It's a comedy. Comedy, if you want to come up with idea to be funny, you have to try your own best to make people laugh with the funny way, not because ba kɛŋ ba ka teet, but to be funny doesn't mean that a kɛŋ ke ba teet. But there's a way. Kɔc wun cï ke dhiëëth ke funny atɔ̈. Atɔ̈. Okay, a lot of people kaman ala jam. Yïn la jam wat röör, yïn la jam kɛŋ röör. Ya jamana, we all have our own. Yïn moc yïn lëŋ kɛŋ ku ke kɛŋ alongside diäär, ala ba ka teet, an cï la ba jam në ŋun jam ba diäär. Kɛŋ yïn wun cak bɛ ŋic ba röör apɛi, ala ba ka teet, lakini ca la, cï raan la ba yök ŋun jam ba röör. I'm a comedian, I can say anything I want. Ba la ba lëny cï nɔm baar, dïn cï nɔm nhum, dïn cï nɔm aper per. That, yeah, and I don't care. I can say that. Raan cï nɔm baar atɔ̈ yï bɛ̈nyda cï nɔm baar. Eŋö ka mɔny ma ke ka ke där kɔc. Lëbë le bɛ̈nyda cï nɔm baar, ku ka baar nɔm en ka ke cien baai dɔm. So we have to stop that and we have to judge each other. And today is, it was yesterday, yeah, 9 July. 9 July, ya jamana, there's one thing, a lot of people are not happy about this celebration of 9 July. Ku wat ŋö? Kë buk looi ya jamana, ku buk kac kuan awun të cien buk ke kuɔny. Like, aya tïŋ na ka juëc ala live, ku le kac të Zimbabwe, kac të tënok akuny kek. Those people, kënë ye ka yath ëtɛ̈ɛ̈në, mal, if they need help, they help bï ke kuɔny wët ku bï dhuk cien. Kac të Nairobi tën ku need, if they need help, they need help bï dhuk baai. Ya jamana, kë rɛc panda is that we are playing with money. Like coming to the city, like in Nairobi here, raan ë jïr, yök acï jïr pandït very expensive, mïth ka tɔ̈ very expensive school. Wëu kak bä ka mat ku buth baai, ku buth school Junub Sudan, or ku buth mustashfa. Ka wo cï rɛ̈ɛ̈r ke wok bën, wo ba bɛ̈n wä mɛm wei. We can go back, ku la buɔ wïc loi loi thïn tɛ̈n ë raan lui ku le thukul yic. We don't wanna do that, but ku loi ku la raan ba wïc pan very expensive ayer. La ɣɔn awën mec ka ja nɛ̈k cɔk ke right now. Some people are not happy, kɔc kɔ̈k aa lɛ̈t kɔc. Min wek ke cak yïk blame on bɛ̈ny. Ya jamana, cï le cin tök acï röt pam. Cin tök bën, cï röt pam, mony tök acï wak ke rɔn lele. Cin ëbën ka ciɛn nïm thöŋ, ku ke ka ciɛn ku. Alëŋ cin cam ku cin dɛ̈t kɔŋ cuëëc. Ku yen tënë raan ë kan, ku yen tënë luɔi ye kan. Ku lëŋ lɔn ë raan dɛ̈t koor, ku raan dɛ̈t adï luɔnde. Ku yen tënë luɔi ye kan, na ŋic ku rëër wek mïth kua mïth Junub. Acïn ciɛɛŋ wär ciɛŋ ŋɛk, ciɛɛŋ ëbën ka thöŋ ëbën mïth panda. Acïn pïïr wär pïïr ŋɛk. Wël thii ayäl kɔ̈th thok yic acï kɔc kɛ̈k ei, acï kɔc röt man, aŋic ku rëër wek mïth wa mïth Junub. Acïn ciɛɛŋ wär ciɛɛŋ ŋɛk, ciɛɛŋ ëbën ka thoŋ ëbën mïth panda, acïn pïïr wär pïïr ŋɛk. So wa kën suppose buk ap tääu nïm, cin acie nïm thɔŋ. You got, and I know you guys will get my point. Cin acie nïm thɔŋ. So our president, acï lëu bï cin ɛn tök, cin ë röt acï lëu bï rɔt yïk slap without us. We can help him. We are the one who have right, bu lɛ̈k en kënë local, local, but now wok arɛc panda. After all, kënë wok wëu ja jɔt buk ba rac panda. Tëmën wok aye lat apɛi, tënë cï Muɔnyjiëŋ lat thïn, in Nairobi ya wok aye lat. We came up in the very right, wrong way. In back 2017, during 9 July, me, I didn't sleep. I was very happy because I celebrate 9 July. Back to 2017, I remember I was very young. Mïth cie kädït ake mit piɔ̈th ade thök, eŋö kënë ye ke thɔ̈k ë miɛt piɔ̈u? Because we thought that now independent acuk yök, we will be happy forever. But our elders, acï wëu jɔt, acï ba jɔt aɣeer, acï ba la jïr ba Nigeria, raan ala jïr ba pan wun apan mɛn de la gär aɣeer. Why are you doing that? Instead ba school bian both ke, ka ke le ka le hotel ka buth ke ku ŋa? Instead bia school ke buth ke, ku buth mustashfa. Ku cɔl mïth wun cïn ŋɔ̈ŋ nyïn, mïth abɛɛr, mïth kɔc wun cï nyïn jäl, kɔc wun kuc kë nyiɛɛi ke nïm. Acï nyïn jäl, bï läŋ school aliu. Ya jamana, wek aa näk diäär. In South Sudan, diäär ake thou apɛi, because after all, you raise up your child. Mandu aca cɔl, aca muk bɛ pɛi ka dhoŋuan yiëc. Ku na le dït aleŋ ke bï kuɔny, ka jal thou woi path. Diäär aa thou ke piɔ̈th, ya jamana. You guys have to do some change. If we need our country, ku bï piath. Tëmën cï raan cï wok la Nigeria, la wok yele South Sudanese, they are so selfish. They are not, they don't know what love mean. They don't love each other, and that is true. Wok acï röt nhiaar. Kë cï wok nhiaar nhiaar kï. If you love you, ba rɔt nhiaar mɛn, ka jäŋ mɛn nhiaar yïn. Nhiaar ë këdï tëmën cï kɔn Madiŋ wään cien bɛ̈n ka idea ku looi kï kën cien wok nïm mat en nhiaar. Think the same thing, ku lɔ nyan ku lɔ nhiaar tëmën ku nhiaar ɛn. Ka juëc apɛi, ka ba bɛn nyuɔ̈th the same thing wun, të cïn anhiaar, ka ba bɛn nyuɔ̈th ke këdë, wok ala bï wo yic mat, but acïn kë looi Junubin, Junubin kë looi ku, wok ala piath aɣeer. As Muɔnyjäŋ ala ba yök acath ke Kenya, mit piɔ̈u ke ye ku la bï ke Muɔnyjäŋ da ka ke luɔm en kɔŋ wil. Ŋɛk acï kën looi wään thëë, ŋɛk acï kën looi, instead na cï man ku wïc looi ka lɛ̈k yen right in her face or his face. Ba lɛ̈k en kën cï tëde, acï wïc ye lë ka ba jal alum. Luɔm ku cuk päl, wun gonna take us anywhere. Ku bɛ̈ɛ̈r ë thokdan kën, bɛ̈ɛ̈r ë thokdan kën. En ka ke wään luui istimar kën bï wo bei pan këdäŋ, pan aluɔny. Ee wat istimar, wään wo lui bï ka nyïïr jur mär kua cï lui ka cï atabanin. So acï bɛ̈n bï bu piɔ̈th bɛ̈n ba miɛt, ka yak lueel wek acï bɛ̈n bɛ̈n min ke luɔm, luɔm ŋu cak päl Junubin malkum ya. Eŋu cuk ka jaŋ nyɔ̈k la be luɔm. Na lëu wa yic ke wek aa kɛɛc ka nïïm. Bia ŋic lɔ yï raan lɔ ŋic, ŋu jɔ ŋic. I'm young and I know better more than you. Ɛn thiin kën, kë ŋiɛc ëbën akith. Wät wo biɛt wän wo näk nyïn thïn ba jam ka lel bï thiaak tënë. Why do I care? Moc ku cia wïc të cïn a cia cak thïn. To hell with him. After all, ku cï riɛl wadäŋ. As long as ɛn cï Nhialic cak, an bï a nyan kanitha. An bï la kanitha den ku ba be ya sister and it's done. So, ya jamana, we need love and peace. Nyan kuc ku ca wël looi, you have to call her down ku lɛ̈k yen. Jiëŋ comedy kënë këda bën wek anhiaar kek en kënë an bɛ̈n live tɛn sometime ba lu entertain. But I have my own page. But what I meant then, I want to support my brother Kon Mading. I want to support all of you. And I want support from you all. Na ca wël looi ke wël lek ɛn atɔŋ cien today. But lɛ̈k bï ɣa lɛ̈k ɣɔr, lɛ̈k bï nyan ku lɛ̈k ɣɔr, lɛ̈k bï mor lɛ̈k ɣɔr, lɔ̈k bï wamut lɛ̈k. Acie lɛ̈k bï la live ku lɛ̈k. Lɔr in her inbox ku lui text. Video ca looi këla cï path. Na cï path yïn lɛ̈k ŋɛk bï lui delete and it's done. But dak röt yup wël, dak röt man, be ke wën cïn kë kuny we. Du man ku yï man. Acï path ya jamana. We are here because of love. And we are here because of love. We have to show each other love. So anyway, an bï kɔc tɛ̈n, I think jam ca ba lel kɔ̈u thok apɛi. And happy Independent Day, as you guys can say it. But I'm still not happy because whenever I start remember it, it's really, really painful. But after all, ba ye panda. And I'm very proud to be a South Sudanese girl, no matter what. And proud ba South Sudanese. Ca lɛn nyi Dinka, and ca lɛn Muɔnyjäŋ, ca lɛn nyin South Sudanese. Because yen and South Sudanese. Lakin as we have to prove ourselves. Duɔ̈k röt cɔl we cɔl ka Sudanese. Sudanese are North Sudan. Ku yoku gam. Wok aa cɔl South Sudanese. You guys have to know how to buk aa cal thïn. Dä röt cɔl we cɔl Sudanese ku gam ke no. Bï raan cɔl Sudanese, you have to fight. That, no, wok acie Sudanese, wok aa South Sudanese. And that one thing you guys have to know. Ku wïc ba mïth kun piɔ̈ɔ̈c adï, bïk aa ŋic where they belong. They don't belong in Sudan. They don't belong in Sudan because Sudanese are Sudan, you know, and South Sudanese, that aa wok, that we aa wok. So you guys have to know the difference. Wek acï piöc. Lakin acï ja cɔl Sudanese ka gam, lo ya, na thiëc yïn rin ka la, yeah, I'm this person, I'm a Sudanese. No, you are not a Sudanese, you are South Sudanese. You guys have to learn how to call yourself. Don't say I'm Sudanese. Sudanese Arab. South Sudanese ake wok. Why don't you guys have to know the difference? Ku ya kɔc juëc apɛi ke lac looi, ye gual bï cɔl ŋa, ke lɛn cɔl ŋɛk. Ɛn a Sudanese. You are not a Sudanese. You are South Sudanese. You are South Sudan. Or if kë wïc Sudanese, ya man, ke la, I'm South Sudanese. Don't say I'm Sudanese. I hope I'm, yeah, I'm just saying the right thing na raan cie wïc, but I have to prove you guys wrong. Tënë wek röt cal thïn, bï raan cɔl Sudanese du gam. You are South Sudanese. And number two, alëŋ problem. Bäk dït ke wo nyïïr wën cï bɛ̈n geeu, and mïth wën cï bä dhiëët geeu. Tïn wek märkua ku wärkua. Awïc bä wo lɛ̈k tök, ku bä mïthkun bä ke piɔ̈ɔ̈c cï bï ke röt aa yïk introduce thïn. Acï lë bä jal ɛn cɔl atɔŋ. Ka këde kal uncle yï lë bä thut. Uncle duɔl lë bï nyandu liaac ku acï lë bä ŋic. Wën wuur lë bï nyandu liaac ku acï lë bä ŋic. After all, yïn ca bä pɛ̈k wei kuar rin, të cï wo mïth piɔ̈ɔ̈c thïn. We have to learn in a good way that back home, tënë nyarin ke tɛth rin ka ye teet full. Ku bä nyan kuc bä cuk wäc, ku bä wulɛn bä cuk wäc, bä cuk nɔ̈r, bä cuk wäc, because wo muɔny Jiëŋ, wo aa nuɛt cök këlä. Wo aa nuɛt cök këlä wo muɔny Jiëŋ, wo aa ruääi ëbën. But after all, walë yïn när, walë malɛn, walë wën malɛn, walë wën nyuɔ̈c, walë, ku jɔ alel an cɔl atɔŋ, and it's done. Ma yïn la, ka wën malɛn la, wën malɛn la bä thut, kë jal a luel këya. So piɔ̈ɔ̈c kë mïthkun, ku bï rin ŋic a teet, period. Bï rin ke ŋic a teet nicely, bï meth rin ka teet full. Të nï rin ku tɛth lɛ̈k meth ɛn, ɛn cɔl Deŋ, Deŋ ŋadï dït, a raan paŋ ŋadï, cï rin tɔ̈ malë bï ɛn cɔl atɔŋ guöt. Pan Atuc Mayardit, ɛn nyin Pajum. Ma na thic moor, pa röŋ yic, because you guys have to know, ma nyin tëlë tëlë. Ku nyin pan tëlë, ku nyin tëlë. Can bä röt cuk wäc, ka ja wäc röt apɛi, and it's happening now. Raan ë nyin wɛɛc wal nyin mɛɛlɛn wal nyin wun ye liac after all, ka ja bɛn lek acï röt thiak ka ja ruääi. Ku ya tër bia cu mïth piɔ̈ɔ̈c thïn, you guys have to know. Bä mïth bä ke piɔ̈ɔ̈c or else ku cï riɛl apɛi, ku mïth wun cï dhiëth aɣer aka bɛn bɛ̈ɛ̈i baai, pan baai panen, pan muɔnyjäŋ in Africa, bï ciɛŋ baai bɛn bä tïŋ, ku bï, so that they can learn more, so that they can know where they belong, so that they can know where they came from. Mïth acï la bï ke ja dhiëth tui ajamana ku jɔ kë dït, të min kɔc juëc pɛi aye aja mïth acie piŋ, mïth acï wärken, mïth acï la, mïth acï wärken amac, mïth acï la, but after all, yïn moc yïn lëŋ problem. Mandu ku ca dhiëth aɣer ku cï lɛŋ like 5 years. Nyaai, ba bɛn bɛ Africa, bɛn ba rëër for 5 years again, and then return him back. Ka bï ŋic, en pïïr jël en thïn, e pïïr yïn cï la yök, ku e pïïr jël en thïn alëŋ different. Meth, ku cï lui learn in hard life, that mean ku le dït ka bï dït ke useless. Meth, lazim man moc, lazim lui suffer. Bï nyin ŋɔ̈ŋ, bï pïïr bï riɛl tënen, ka lë bï ŋic, ka bï a mony aköl cin. Lakin ku jɔl meth apïïr pïïr path ëbën. Ka cïn kë pɛth, ka cïn ŋic about life. Life bas, we learn in a good way, ku ithok ya. Lakin you guys have to do something. Because ku yök ka cï riɛl apɛi. Because lëŋ mïth wun cie piŋ, mïth, min cï meth piŋ, e ya min yïn ku tik. Mandu ku cï wadu piŋ, then ke wan ŋa bï piŋ? Mandu ku cï wadu piŋ, acïn wä raan abën piŋ. Yïn tiŋ lëk right, wään pan muɔnyjäŋ aye lɛ̈k mandu. Ba dhiaa ba yï piŋ röl an däk athar, or ayup rɔt piny yïn nɔm. Ku pam cin, ku la näk rɔt, ka meth abit. Märkua wään yïn ënɔ̈k bï tueny, bï dɔm yäc, bï jan nhial be yäc këde, bï dɔm be riŋ, bï mor jan nhial bï tueny këla. After all, you can cry, ba dhiaa ka le an näk rɔt. Wa cï la bï rɔt näk, yï riɛc alei bit ku jɔ tiak. Ba ja bï a thuɔɔr bän ja wadi wun. Wun cï riɔ̈ɔ̈ny cï dhiau, ka yïn ben näk. After all, yïn la, pan muɔnyjäŋ yïn la kuany tim. Ala ben tim, yïn lëm ba ɣɔl rap, ku yïn kut ba ciɛlic. Ku na cï ka loi ka mɔr anäk yïn. Ku yïn, ku after all, yïn ben ba la rɔ̈k. Ku min na liu wa cï ben geu geu dun lëŋ nyan luɔi dɛ̈t bï ta baai, min yïn zaman dun ca ta ku paji. Yïn la thukul yic, wëu ku abï yiëk paid. But how will we pay our fathers back, our mothers back? Buk ke yiëk paid how? Acie wät buk adek mɔ, acie wät buk cien piɔ̈th, acie wät ba jal a cäär ku ja cath ka ja lek lek këdï ca luöi wa. Acie wät na ca ke path de kërac ja looi ka ja le ai, nyan ŋɛk min acï kërac cï looi, en bï a ja piŋ, no. I have to do something good të min ca nyuc wä nïïm tëkën. Abï döŋ wadäŋ ke kɛ̈ŋ, ku abï döŋ in history, ku cuk thou wala cuk nyïn jäl mïth ku abï döŋ abï ke lok piŋ, ka le ma wään ayï la, ma wään aye kac lok këlä, wa wään aye yïn la. Ka mën ke cï Deŋ Kon Madiŋ ke cï looi. Is a history. Abï döŋ wɔ nïm ke history, ku abï döŋ tën mïth kua. Ku bɛ lok döŋ tën mïth kua pec kënë abï döŋ piny ke history. Abï le ka leŋ comedian ke kɔm bɛ̈n nhial ke South Sudanese ke jɔk en ke le ka Mɔnyjäŋ ke jäŋ adïl. Lɔr thïn pec den yic ke kïn ke kɔc ca. Abï döŋ buk jɔk tɛ̈t tën ëbën. Acïn raan cï rin bï tɔ̈ buk yic. If kɔc nhial wɔ bï bɛ̈n nhial ka buk ŋot buk gɔt. And ku abï mïth kua lok kuen. And we have to start now. We have to start now. It is the right time. Buk mïth kua buk ke ka lɛk du lok ya. Acïn tëde. Lakin acuk mïth naŋ nyin thïn. Ka meth ala bï dek lëŋ right bï dek mɔ, meth lëŋ right bï cɔl police, meth lëŋ right bï la ɣer ka cï lek information on anyone, which bï looi. Because you didn't deserve that. Yïn cïn time ka mandu. If you don't have time, bïn meth nyuc piny, ku wɛ̈ɛ̈t ba le man dia. Kënë ba ɛn tën ke pïïr rac. Pïïr rac ku ŋɔ̈ŋ nyin ë cath jël të cït tëkën. Na cie ŋɔ̈ŋ nyin diäŋ kï ba dït kuec, ku diäŋ kï ba rip pan jäŋ. Të man an jal a ruu luɔi an cie nin ë wädun. Ku na cie wädun ka an cie la ruu luɔi. Ku na rɛp panda ka yam pur. Asa ŋɔ̈ŋ nyin tɛ̈ wek tëtu cie wän mïthkun. Raan asa kuc parent ken, raan akuc man lok thoi ka kuc kue wän ŋö. Ë wät bï bɛ̈n ka cïn pïïr path ba yök tën, ku man de cï wïc bï nyin ba ŋɔ̈ŋ. En arï wek aɣeer bën, ku aŋicku the hard life tɛ̈ wek thïn wek kac tɛ̈, including me, I know. Saba raan acïn nin raan agup thiai ba baai ben mɛn ba lui ka wän loi ba cie pan lëŋ nyan luɔi. But after all, eŋa bï yï wɛ̈ɛ̈r bï a mïthkun, të bïn nyandu bïn anyuɔ̈c piny ke yï tik ku lɛ̈k nyande. Tïŋ ɛnda, kɔŋ acath. Wä rɛ̈ɛ̈r an tënë wädu, na cie wädu diɛn cï la pan Mɔnyjäŋ thɛɛr, ku ba la rëër ka paan ë ma. An kuc ma, an kuc nyan kaai, të tɛk thïn, lakin ë wädu. Yïn bä nyuɔ̈ɔ̈c wändu, ku le mën rɛ̈ɛ̈r an tën mën a ruu cath, ku ruu luɔi. Mën ca riöp ŋaŋ, riöp kï ka cï lɔu. Ke wädun, ku bäk tɔ̈ in good life. Ku bäk a safe, ku bäk a happy. Ka ku lɛ̈k ka mïth. Ka mïth ala bï lui change in any time. Bïnë koor en path ba wɛ̈ɛ̈t lat bï dït. Ka mïth aŋic dhil ɛn tɛ̈k. Lakin a jɔl en jɔ mïth a jɔ wɛ̈ɛ̈t ka cï dït. Mandu from ben lɛŋ 3 years. You have to let her know her position. Kenya. Ala ba tooc, ala ba la dɔm akën, ku bï ŋic. Because back to in our këdäŋ tën, pan Mɔnyjäŋ man thin ke këdït. Me, I start working while I was 5 years old. I know how to wash my clothes. I know how to take a shower by myself. Ku ka cït ka support bï mandu ka ŋic before kën dït. Ku na Mɔnyjäŋ ka ciɛŋ tɛ̈ pïr Mɔnyjäŋ man nya. Man thin lëŋ 5 years, yï akut ba ciɛlic. Ala wïïr, bï la muk jïr kë thiin kën. Ku na liu tëtui ka kënë lɛ̈k meth ke lɛ̈k meth dɔm ɛn alap. Lak yïn tök. Lɔk nyan kuöc. Yïn tënë meth piɔ̈ɔ̈c thïn. Ku na loi awuɔ̈c ka le ka cïn tëde. Nak nyin thïn. Acie dhurur ba meth nɔk. Lakin ye nak nyin thïn ba nyuɔ̈ɔ̈c ku le yïn kënë ku bɛn looi ka yïn nak. Ma kënë bɛn looi, ka këlä ba looi tën yïn ka riɔ̈c. Meth acie dhurur ba ja nɔk mïth ya le ka ca wɛ̈ɛ̈t. Lakin ye le, there's a good way, bïn mandu bïn anyuɔ̈ɔ̈c piny, ku lɛ̈k yen in a good way. Lakin acie wär meth ja rɛ̈l, acie wär na cï ja mac thok ku je lui walk away, ka jɔl a man dhie cie wär die piŋ. Mandu buɔ̈t cu ja piŋ, ku yen dhiëth en yɛnydu. Bï cu piŋ, ke mandu. Wok Africa. Wok Africa, wok akuc kë cɔl man dhie cie wär die piŋ. Ba wär die cu piŋ yïn lɛ̈k nɔm piny wɛl thar nhial. Bï wär die na cï piŋ yïn nɔm, ke cïn en piŋ yic, ka ba piŋ yï thar. Ku thok. Because in man, after all, if anything happen to you, ke yan am döŋ ke ka arɛm. Arɛm can muk, ku arɛm can muk ayec, ku arɛm cï mony luui, can buk piɔ̈ɔ̈c ba ya raan, ku jɔl yï wël ɣɔn nïm wok. My friend. Acie kë kɔn ë mɔ̈r nɔm bën. So dak mïthkun cɔl ka wer wek, wek kac tɛ̈ ɣer. Dak mïth cɔl ka ŋeer weyiic ba ɣaar ka nafsiet, ka wala ŋic ka juëc tɛ̈ wen nïm already. Raan akuc man de tɛ̈n thok, raan akuc wën de tɛ̈n thok, akuc usra den tɛ̈ tënou. Ku wän mïth, wän mandhun, wän të cïn rɔt jal amac pan kɔc kɔ̈k ba nyin jal ŋɔ̈ŋ thïn, en jɔl ë yïn piŋ wän de biɛn bï wa lui istimar. Wek a path ba mïth a wɛ̈t ba lueel panda tɛ̈n, pan Mɔnyjäŋ cïn tɛ̈n, ka ja cieŋ këlä, ka ja rëër këlä. Ëntënë ka rëër thïn. So, mïthkun dak cɔl ke wedhal. Mïth ye ŋic wɛ̈t en dhil wei, dhil path, acie wɛ̈t ba ja gut bunia, or ba ja näk, ba yuɔp piny, ka ca ja wɛ̈t. Nyuɔ̈c nyandu piny, nyuɔ̈c wändu piny, ku jam ënɔm. Mandhie, pïïr aye lok këlä. Yïn bï a moc aköl ciëën, yïn bï a tiŋ aköl ciëën, yïn bï rëër paandu, yïn bï lɛŋ mïthku, yïn bï lɛŋ tiŋdu. Ku yïn nyandu, yïn bï lɛŋ monydu. Ku na diëër këlä, ka yïn mandhie yïn bï ciëën, ka pïïrdu abï, yïn cï puk wor roor, ka pïïrdu abï rɛɛc. I remember Anthony Owet Noir, including me, I didn't grow up in my family, but raan muk ɛn, ë tiŋ röl tör. Man anïn muk ɛn, aca muk adïl, ku aca muk. And I'm very proud of myself. Tiŋ cït ɛn muk wä ke bï le ke tik adïl bï bɛ̈n bï wël tik acï la bï kɔc anyin. An cie thɔ̈r, lakin cï la bï kɔc anyin bï thok nyin kën. Aca lat, lakin wät blɛ̈k ë wät ben anïn ku pɛɛc ku ë ru yïn, ku tɛk yic. Yen tëde ka röt thɛɛk thïn. Ke yen Jiëŋ Comedy. Abï ja kɔc tën, lakin aleŋ kaŋ nïn ë wëë ja lueel tën, lakin mën acie kaŋ bï rɔt bɛ lueel. An cï guɔ rem nɔm as well. Ku ɛn aba wun ka ba lɛ Happy Independent Day. So wa cïn dhaman bï lueel käŋ. So ja ke lui celebrate. Lakin one thing ɛn kï wɔ mɔny Jiëŋ na cï bɛ̈n naŋ July ɛn yom tuŋ raan ë kuc tënë mony, ɛn yom tuŋ ë tik ë kuc tënë nïn ë moc thïn. Ku ɛn yom ë moc ë kuc tënë nïn ë tik thïn, raan moc ë jal awiɛɛr ku jɔ bɛ̈n. Cɔ wän luel Deŋ Nyadeŋ lë ka bɛ̈n ka röör kɔ̈k adek ma bï guɔ̈p ɛn aŋuany nyaŋ thoth. Ya jamana malkum ya. You have to take a shower. Wek nyïïr la kaman, you guys have to be fresh. You as a girl. Ake jal a bak jal a kila bak jal wat tuc ku bar ku yup rɔt bɛ̈ɛ̈di. Yïn in somewhere you don't even know. Tuany tuany acï tɔ̈. Yï Ebola. Hey. Wala bï raan bɛ̈n Africa tɛ̈n ka lui kï deported, wa cuc tuany tuany wa thou enough. Aya ke lueel wän ka tuany tuany ka kɔ̈k ka thou Juba tɛ̈n a enough. Këdäŋ ka cï guɔ bɛ̈n, acï guɔ rɔm thïn Ugandese acï wo lëu ke ke nyin. So wa cï bɛ̈n wic bɛ̈n ba bɛ̈n bɛ̈n Ebola. Ku ja tɔny agɔk ni tɔny HIV le ke agɔk na bï le cïn kë cï kawaja bï yen kɔc piny nɔm tën. So you guys have to be careful. Dak la bɛ̈n ke ka tɔŋ tɔny agɔk ku Ebola. Tuany ka cï tuit. Tuany na de wo rëër wo cï wo cin ja cuör man ka yïn cie bɛ math. Ayï Kenya tɛ̈n bï Kenya gɔt awäda nɔm jur yan aŋë de par ba Kenya du dhou yeth. An ë kiu ke Ebola. Baba thou ya kia yï tik. Aca lo an ë kiu wala kue raan ë nyuɔn nɔm ku lɛ my friend, if you dare touch me again. Ku lɛ bad manners. Kue Kiswahili kire ka mele kune tɛm kɔ. Ku lɛ wewe kona tabia mbaya. If you touch me again, I will show you. Ku lɔny dhul. So kënë Ebola cï wo ja riɛc agut ŋuaŋ rɔt riɛc wo kït wo Africa wo South Sudan ke cï la wo nɔm ke cï la wo niɔc cï ku puɔlic. So something in my memory. Bï raan agɔɔt ke ee kënë mushkila. So you my sisters, acï Mariak lɛ̈k wek wän en puɔny cï de, you guys have to be careful. Tuany tuany acï tɔ̈u wek Junubin ku wok ayï thou already. Wok acï be wïïr raan anɛk Ebola, wok acï be wïïr raan anɛk tuany agɔk, tuany agɔk en HIV. Ku ja TB. Wek kïn wek akɔth, wek aba ɣɔɔl, aba duɔ̈r kɔth. Ku ye, ku wek acie nïm bɛ̈n. You guys have to learn. Ebola aŋot kï bɛ̈n Africa, lakin yom ben bɛ̈n Africa, en yom bï we ja mɔl, wek kïn wek amɔl kënë nyin. So ŋuak ke tiëden. Bï raan ë mɔ̈ɔ̈th yen më jal döŋ të bï wo wa bɔ̈ nïm akum. Ku ye thok en ja döŋ. Thok zat abï dhiɛl akum. Wa cï ariɔc wum. Because Ebola everywhere, but kuat në dɔm yï, en bï raan ë gɔt cin diöp nɔm këlä ka dɔm yï. So ŋu bu jal lɔ aŋuɛ̈n bu nyin ja puɔt piny yök cak thïn. HIV ca piŋ ke ka liap muth, so min an cï akuec muth. An cï be ɣɔc muth, because in the mal muth bï ka yek use ku le ka tɔ̈ dukan thok. So you guys have to be careful. It's a modern world and confused world as well. Wo mɔny wa ja yek confused, wa nim ja ta data, cï ke de gɛ wo. Wa nim ja ta da kuc ku looi ku pïr da kuc ku të le wo thïn, wa ja ŋɔ ŋɔ ciɛl. Wek kïn wa nim ja looi ke ka dït, aka ja tɛny tɛ̈n bai pandun aca dït, ka dït wic këdäŋ ŋënë ke lëu. Kënë ke lëu ë muth, ku na lëu muth ke läm ke magath ba bï ke tɛm nïm ke riɔ̈u. Acie piny lëŋ gam. Because kërip në ja liap ala selunic, kënë ŋën alec ke riɔ̈u ŋɛk ku lok yïk yïn bï riɔ̈u lec. Ku en de ka kuec Ebola en dɔm yïn, ku ba ku thuɔɔu. Okay. So guys, I hope you guys had, we got a lot of fun. Ku an bï ja kat piny, because an acï bɛ̈n bä wo bɛ̈n bä nim, wo bɛ̈n bä yök happy Independent Day. And as well, ka juëc apɛi tën a lui comment, but an cïn, an kënë yan nɔm nɔ̈k nyan biɛɛr. An cï mɔ jiɛ̈r ku lɛ tɔŋ go ya, I will marry you. Wala never mind. No problem, na ca ja leny ge athiak man ka yɛn. Ɛ nyan Nhialic. Ɛ nyan Nhialic ku jɔ thiak, ka ɣɔ̈k bïn athiak, acï ben a weŋ bɔɔt. Aba ja juak, ba ja kaŋ jɔɔk an wïc P8, ku an wïc iPhone 7. Ku na ca iPhone 7 ja bɛ̈ɛ̈i, ka yɛn an wïc baai fi Dubai. Go le ŋu? Guale yes, and before that, yïn bï jal atïn my dad, ku ba ja yïk pay for 500 cows. Go le nyan ŋu? Guala nyan raan. Guala nyan raan. Go lɛ̈k a nyan raan, go le mɔny Jiëŋ acie thiëëk ke, guale ka yɛn, ɛ nyan Jiëŋ kumadi. Ɛn a tɔŋ go ya. Ɛn nyandun, ku na luɛɛl moc ka lɛk sik ku mik. Ke lazim na cï ka yïk pay ka cïn. Cï la nyan Jiëŋ kumadi, ɛn nyan Jäŋ bën. Ku yɛn yom bï ya thiaak Jiëŋ kumadi aba ye weŋ thiäär. Ku na bï weŋ thiäär bo lui celebrate diɛn cï ya thiaak, ku na jɔl en jɛ thiaak weŋ buɔɔt. Ke weŋ 90 abï guɔ döŋ, weŋ 90 weŋ ka, cï alik. Cï, guala wïc weŋ buɔɔt ba ca, guala wïc bo weŋ buɔɔt ka dhïc thil an, wo can ka weŋ buɔɔt ba ye ka Jiëŋ kumadi. Ka Jiëŋ kumadi aba ye weŋ buɔɔt, because a nyan Jiëŋ kumadi. Cï weŋ buɔɔt ka ŋuɛn bï döŋ ke. Aba ja cual, aba ja tääu akɔ̈u, acï ben a këdun. As long as Jiëŋ kumadi ca yï këden, ka ye raan acïn ba thany apɛi ku lɛɛ. Le käŋ ka dï muk ke guɔ le bïk cak a dhom wan path. Ka cïn kë cï yök, as long as we bot ka dhï ba ka cuat piny. Acï nɔm ba kɔc apɛi. Go le yïn ba cï piɔl, guɔ an cï piɔl. An cï piɔl ɛn nyin Nhialic. Tim Atiep. Rin ke të nhiar ke. Ku Tim Atiep mën abï ja bɛ̈n ke rin ke yɛn an cɔl nyin Nhialic. An cï wen cɔl atɔŋ goya. An cɔl nyin Nhialic. Ku an nyin Nhialic, adï Nhialic anhiar ɛn apɛi. Because ɣɔn an ke puɔth thïn. Ku kɔc kɔ̈k bïk a tïŋ pɛl nyin diën ku jam kën e guɔ le nyan kën. Hello. Lakin hello nun kën, raan e kɔŋ tïŋ nyin. Raan e kɔŋ tïŋ nyin tën na tïŋ nyin nien kën. Ku e tïŋ ke Malual. Ka leŋ kë la bak ŋiɛc wei, ku na tïŋ ke rɔt, ka leŋ kën rɔt gööt piny kë la. Nyin kën num nyin dië bak tïŋ acï rɔt gööt kë la. Ka leŋ kë cï cak. So wek aa ke ya ŋic nyin. Nyin nyan Nhialic. Ku tïŋ ka cï gööt ka leŋ kë ca cak. Ku na tïŋ ka rɛ̈ɛ̈r kër, ka cïn kë ca cak. So pal kë rɔt piny. Eh? Pal kë rɔt piny a nyandun. An cie nyan Tuic Mayardit. An nyan South Sudan, ku an nyan Jiëŋ Comedy. I never said nyan Tuic Mayardit. Ayï ka juëc pɛi le nyan Awil. Because Awilian that talkative. So ye guɔ le, abï ja ɣet amal, lakin dak luye wek Awilian wa kac ke ala Awil da thiak Awil. Awilian, Awilian, ka nyan, ra thiak ka nyan, ka nyan thiak ka. Ka yen wa ba jal lɛ̈k kɔ̈k tök Awilian ke jam kia. Aka. Ele ka Awilian ke cï nya ja raan kɔ̈u, yan am ja jam thoŋ Awil ŋiɛ̈thiɔ̈k. Awilian. Mony Awilian en cï nya ja rac nɔm, acïn nyan krem. Nya cï ja tɔc, nya cï ja dhëŋ dhëŋ rac apɛi, ka yen en ja cɔl wïc en nya ku nya ye kuec yen. So, anyway, am jam thoŋ Tuic yen ja cɔl të wïc en nya. Kuek, nya cïn zaman ke ye nya ja gäl, wa bï rɔm nya, wa bï rɔm bak tui, aköl wäär ku wäär köl ye nya ja gäl. Ayom të go jal akel jal acam ke mäth de matamic. Na je kë la cam, go cam ja bɛ̈ɛ̈i, go ja diël, je thuc. Go mäth ja thiëëc, "Wën a?" Go le, "Eŋö cïn a diël wën a?" Go le, "Ma le ke nya ca ja gäl, cän ca ja gäl, ca ja gäl, min të wan path ma. Ca ja kuc gäl cïn na." Go raan ja le, "Eŋö yïn dï na?" Lɛ̈k ɛn, "Eŋö yïn, eŋö cï yïn dï wa?" Go le ke, "Wa, ti ca ja nhiaar nya wa. Wa, nya ca ja nhiaar, nya ca ja nhiaar, ku nya ya ja gäl, yï thiri, purtha path ca ba yiëk, ca ba nyuc piny ka yen buk bɛn jam." Go wën ja le, "Wën a, wën, e nyan yïn guöp dï, nyan kënë e nyan yïn guöp dï?" Go le, "Ma, nya thith, ku dhïn." Le, go le, "Nya cï tɔc krem." Go le, "Nya, la ma nya cï tɔc krem," go le, "Cï, la wën a, la kën nyan krem e bï ba thuc, nyan krem le cie kën wac. Kën wac bï cïn arugo, arugo na cɔk dhimic. Lok ku ben piëk pïu le ka ben wac, na ben dhim ka ben wac, le nyan krem e kë rëër ka wac tëmën arugo, e bï ba thuc. Le ca le cam na." En, Awilian. Ke ka ŋuɔ̈t arëk ke rou kïn. Aleŋ kɔc adar, lakin number two, akuc ba, because aya ka ja ba piŋ, lakin yom töŋ ban la gup. Wek abï kat Jiëŋ Comedy bï ŋu nyäŋ ke yɛn. So, dɛ̈t ke rou kïn, a mïth abun. Mïth abun kek a gɛ̈t tök, yen wën tök. Acie bï be wëu. Wën tök ënë cam ɣɔc köl mayom. I hope I didn't take time because of course, I mean, I'm going to talk, this is the last thing, so that ba jäl. Ka yen, wën tök ënë wëu bɛ̈ɛ̈i bei every day, ënë wëu bɛ̈ɛ̈i bei, ku lek cam. Ku wën tök cie wëu bɛ̈ɛ̈i bei köl mayom. Ayom tök jekë la cam. Je, ja wën jël ku cɔl cam. Acï piɔ̈u riääk, because wën kënë cie wëu bɛ̈ɛ̈i bei, acï piɔ̈u riääk, pe cï jaŋ yen le ku cam. Go raan ja thiëëc. Ku jël e wën a, go le wën cï ke ja thök cam. Go ja thiëëc le, go ja thiëëc le wën a, go le cam, cam wën cuk cam, cam wëu kadï. Go le ŋö thiëëc a? Kënë thiëëc a ŋö kënë yïn ja cɔl ciɛth yïn ka ya, ku ba ku cam mïn. Ku yïn kuc ma thalap ma taam ba thiëëc le wëu kadï. Lɔɔr ba la thiëëc thalap ka bï lɛ̈k e wëu kadï. Go raan ja le wën a ku ŋu cï rap, go le ŋu cïn e kërɛc apiɔ̈u. Kë cïn kë jɛ rac piɔ̈u ku nɛn wëu ja bɛ̈ɛ̈i ku lɔ mian cam, wa cï ben cam mäth acï riääk. Go raan ja le, wën a, eŋö cï ja rac, go ŋu cïn kën rac piɔ̈u, mäth acï riääk. So, ja ba jäl mäth acï riääk, cie ba rac piɔ̈u pɛi, because yen cɔl ciem ë raan ku raan cie wëu ke bɛ̈ɛ̈i bei, cie ba rac piɔ̈u pɛi. Wa mïth abun go riën nɔm raan bï gɔ̈th ke raan bï wa cï raan ë thiëëc ba thalap ya wëu kadï, cie ba rac piɔ̈u, go le bï la thiëëc. Ka yen, aleŋ kaŋ nïn ë nuɔ̈r rɛl lac rac mï rom tëkën, anhiaar ba lac teet. Ku ja, yen acï le nyan ë nuɔ̈r en cï jal a Khartoum. Na le bɛ Khartoum, ka yen acï kënë pata. Acï dɔm nɔm apɛi. Pata ye rëër ke piŋ bas, pata, pata. Ayom tök go ja lɛ̈k boyfriend le yïn, ɛn wïc cam pata. Go boyfriend ë pata, go ja yath. Ku je cɔɔl, je le ya sit matam tal. Go le inda kum shunu, go ja raan ja le ndi, indina ful be beida. u kabab, u shaya, u këdäŋ jɔ ke kueen ëbën. Go jal khalas, go le jib lena ful be beida, u kut fi zet u lakbatu tamam u jibu. Go nyan go këdäŋ go jal, go mony go jal ku je looi, ku je cam je jɔt thïn, nyan thiin je cï lɔɔk jo cam, bï ja cam. Go mony ja thiëëc, mony nɛn mony cath ko je, ye le nyamar, go le, "Ii, nyamar, ii." Go le ca kuɛth, go le, "Ii." Go le, je la thïn kueer këdäŋ yen je cɔɔl, waiter, kac kɛn kac lëŋ yen je tɔɔl, je cɔɔl. Ku je le ya waiter, go waiter jal go le bär, waiter je bɛ̈n. Go le jac, go ja cɔl nyamar, go le, "Ii." Go le, "Yïn gör ŋö? Yïn gör Fanta matuɔŋ?" E Fanta tuti kën. "Fanta matuɔŋ?" Go le, "Cä jɛn." "Yïn gör kuaŋ kuaŋ kuɔu la?" Go le, "Cä jɛn." Go le, "Yïn gör pansar, këdäŋ, saparany?" "Cä jɛn." Ai, hu ŋiɛc kek, a yï Fanta, kaka yï Fanta tut. A yï saparany, Sprite, a kek cɔl ke saparany. A Nuɛɛr ka cï ja rɔm. Go nyan go le, "Cä jɛn." Go le, "Nyamar." Go le, "Ii." Go le, "Yïn gör?" Go le, "Gör yïsi." Ai, ja kuɛth cï ne ɣɔ̈ wei. Go le, "Ɛn gör yïsi." So, e mushkila. E mushkila. Ku ɛn, yɛn, akuc dhaman yïndï. So, aca lëu wun thɛɛr acïn ka juëc ka tɛɛr ke ku këriëëc bïn jal aka mïth. So, ɛn lëŋ käŋ na käŋ akär. Ba jal wek kun muɔny awïl. Käŋ akär kuany cï ben jam ɛn adï. Käŋ na käŋ akär. Wën ba jal tet. E käŋ toothpick. Ku käŋ la tïn nyïïr dhiën acï moc ca la ɣer ke yïk cök nyïïr ka dhïc. Yïn yïk cök nyïïr ka ŋuan acï path wek aa röl luɔi de guɔ pɛi. Moc acï girlfriend de cɔl ku la yïn awïc buk la ɣer. Buk la dina. Ke nyɛn le cök kuɛn nyïïr ka ŋuan. Ku aa nyïïr ruath apɛi, aa nyïïr cam apɛi. Le cï ku tïŋ moc, ku bï moc ke ba yök. Ke moc en duön nɔm riɛɛr arabiɛi. Go moc biɛt, moc akëc jam nɛn. Yiëth ke ɣer jël ku nyuc ke ye dhuk bï cöt mïth thii kor apɛi. Ke nyïïr ke jal acöt raan jal acöt ajïn pul ajïth. Jïn nani pul chicken en nya ja cɔɔl bën. Ke ka ŋuan bën. Je ke cöt jïth pul, pul, këdäŋ. Juice dït ka. Ke, he, ku tïŋ mony, e mony en ka riŋ amam ku le dhiau, ku le cɔc. Ayo, nyïïr ke. Cia nyïïr ke na nyen pan muɔny jäŋ ca bɛ̈ɛ̈i wën. Dït ke soda en cï cɔɔl bas. Ku yɛn cöt acam. Le cia nyïïr ke, ka yen wërë nye, yele ku nyen pan muɔny jäŋ cï cɔɔl, dït kë cï cɔɔl nyen pan muɔny jäŋ, dït cï le ka wïc soda. Ku yen cöl nyen muɔny jäŋ cam, because nyen muɔny jäŋ ku ciem. Lakin wërë nyen ke nyïïr ke acï bä la cöl pul ajïth cï ken. Ku ja këdäŋ, ja pul juice dan kë mango juice. So tɛ̈n la mony kën, mony kën le dhuk. Na le dhuk, ka yök ke ke cï cam luk biɛt piny. Go ja nyuc. So wun jɛ nyuc ke nya. Girlfriend de je cin tuac, acɔl waiter. Ye je cɔl ku le, waiter, gua nyɛ liɛc ku le ŋö? Eŋö yïndï? Eŋö bɛn cɔl? Yen acie piɔ̈c jɔt. Eŋö bɛn cɔl këdï bɛ cɔl waiter? Go nya go biɛt. Go mony ja bɛn. Go nya ja lɛ̈k waiter. Ku je le mony a toothpick. Go le ŋö? Nyana ŋö? Le toothpick abï ja ï tham dun. Toothpick ɛn, toothpick aca ben cuat piny. Toothpick abï ja ï tham dun. Toothpick aca cuat piny ɛn, an ja kuec ëbën. Toothpick aca jiɛk piny. So toothpick aye dhuk ɣɔc. Because nyïïr ka cam apɛi. So mony ŋën acie piɔ̈c jɔt apɛi. So ye dhuk kacke. Ku cï ke le ka wïc toothpick. Go dhuk toothpick ke ɣɔc. Go ja lɛ̈k këdäŋ. Go nya ja lɛ̈k ku le toothpick acie ɣɔc. Toothpick acie ɣɔc nɛn. Ke bï wo thok guäl lic. Wala ŋu dɛ ya? Ka ca la juëc nyïïr kë. Bak cam dïït kën, bak pul cï kën bak ja cɔɔl lɔ ku la pul juice. La juice dïït kën ku jak ba la wa ba wïc toothpick. Waiter bɛ bill këde ba jäl. We bill e cuɛt piny ku jël cï piɔ̈u riääk apɛi piɔ̈u toc ke we nyïïr kë. Nyïïr kë wek acï röör ŋeer apɛi ku röör acï wo maan. If, and I'm serious, boyfriend bï ca out ku le ke dinner. Dinner is for only two people. Not for three people, only two people. Yïn tik bï mony lɔ ku dinner ku yïn cï cɔɔl dui cök ben cɔl diäär kɔ̈k a we waro. You guys have to have time. Bak lɛŋ time we waro. That what relationship mean. Relationship cë wët ba cïn cuk kuɔn nyïïr ka dhïc. Eŋu, ma wut bï ne ke thut mony yïn ke bën wala yïn thut en tök. Nyïïr ke, you guys have to be a city girl. Boyfriend bï ca la ɣer. Maybe make it you guys at least bak a tuk wïc nen bï la raan ruac cök. Wala la waro. Lakin dhïc la tom ka. Ŋuan, eŋu rɛt, katiba yap këdï, cak a diäär jiëc. Diäär jiëc ake röt jɔt katiba. Kulu acie diäär jiëc, kënë boyfriend. Acie miëdan ë tɛ̈ wek thïn. E boyfriend. Boyfriend, you have to, the only two of you, three of you, boyfriend ku yïn, ku mäth ku wïc nen. Lakin aa röt jɔt wek dhïc, tɔ̈ ŋuan. Lak këdï. Nyïïr kë. Eŋu dɛ, röör abak cɔl ke man, röör acï a jam, nyïïr acï ke ba cal dina ke lɔ röt kut. Min Juba, min pïu akali, ba nya cal aɣer këlä. Ku lek bɛ̈n ke juëc, pïu ba bï dek ake ke cɔl en ku jɔl ku jäl. Cï kɔth kalam pari këden. Ku ka thol wëu röör diäär cï, diäär wun lëŋ këdäŋ ken. Ror wun le diäär ken kual mïth muk ke kuec alec abï a bɛ̈n waŋuan. Am ja kat piny Nhialic ke wek, acie kë lɛ̈k këdït. Acie kë lɛ̈k ke Jiëŋ Comedy. You guys, bye. I love everyone, and also I'm very happy today to be here. Rol acï liu yɛn dït, an cï cak ket amääth, en kë cï liu kac acï ket apuk wäär acie röt jau, këdäŋ mama acol dït wäär, wak dït cï ket, na thɛm abɛ lök ket, wak acï röt kek, wak acï jäl, wak acï lök jäl. Ke yen, pa jam bï ja kɔc tɛ̈n, am bï ja kɔc tɛ̈n ku am bï ja kat piny because wak kɛt aliu ku na kɛt ala. Ka kɔc kɔ̈k acï bï nin ku röör jäŋ. Diäär jäŋ acï nin ala abï ruu yïn abï moc, because röör abï nyin tɛ̈ telephone piny bak ala ka luel ka Tongoya. An cï tik yuɔ̈ɔ̈ŋ ku la Tongoya këdu acï riɛl tën monydiɛ̈. What's wrong with you? So an cï ben lɛ̈ŋ dhaman, wa lɛ̈k tik, what's wrong with me? Do I even know your husband? Well, what do you mean? Every day ka luel ma even monydiɛ̈ aca cɔl atɔŋ. Eŋö kënë problem du cïn kac bä pil yic Facebook? Ya këdu na ri ke ne ro, en kuen röör, wala lɛ̈k monydu. Monydu lɛ̈k yen la Tongoya ŋic bup in, like, really me. Does he know me? And whatever happening in your house, does it concern me? Wala cie my problem, my friend. Monydu ku ca nhiaar, let him come in Africa, I will marry him. But before you come in Africa, you have to make sure. Yan bala thiëk mony tɛ̈ aɣeer, you have to come to marry, you have to come to stay here with me. If you come to stay here with me, acïn muwasalat, my friend. Ku laak in bï a laak after 3 days because pïu aliu. Because an cï bï a col cuat an bil piny. Yïn bï a cath bas, muwasalat. Yïn bï a cam asha bas, pathur aliu. Ba tek cai ku cam pathur. Da kac tɛ̈t, kac tɛ̈, ba cam cai, ba cai dek saba. Ku cam asha, cam athok. Ku kac muwasalat yïn ba yï wël lei, ku wël lei dhuk. Yïn cï ben a cam aɣeer. So, ke yen, ya jaman, I hope I really entertain you guys a lot, and I'm gonna run because ca le wun wek aliu. Kin, actually, acï monydu acï ka ciet wan le. Alɛn dik da cï raan kɛn nyïïr, acie ket kë rac atïŋ, këdun cɔl Ahɔ̈ɔ̈m Ajök. Cï wo ket apɛi. Ë le nyïïr, nyïïr. Acï le we nyïïr. Ëlë yïn bï dït ku yïn aba dodo, yïn bï dït ku yïn aba dodo, yïn ŋot ë kor nyin ë ba tiit. Yïn bï dït ku yïn aba dot, ku tök alɛ̈k yïn të le yïn dït nyak, duk anhiar wät wëu. Wek, cak dɛ̈t ënɛn, wek nyïïr. Duk anhiar wät wëu, wät muk an wëu wëu. Acïn pan ye cieŋ wëu, ba ye cieŋ wël, ba ye cieŋ wëu nyan ma, ba ye cieŋ wël. Acïn pan ye cieŋ wëu, ba ye cieŋ wël, ba ye cieŋ wëu nyan ma, ba ye cieŋ wël lom. So we cieŋ panun be këdäŋ ëtï. We love you, Monica, I love you guys too. Lakin am ja kat piny. Ku tök alɛ̈k yïn të le yïn dït nyak, duk anhiar wät wëu. Wa kën anhiar apɛi, yïn bï dït ku yïn aba dot, ku tök alɛ̈k yïn të le yïn dït nyak, duk anhiar wät wëu, wɛ̈t muk ɛn wëu wëu. Alɛ̈k yïn të le yïn dït nyak, duk anhiar wät wëu, wɛ̈t muk ɛn wëu wëu. Acïn pan ye cieŋ wëu, ba ye cieŋ wël, ba cie cieŋ wëu nyan ba. Ba ye cieŋ wël o. Acïn pan ye cieŋ wëu, ba ye cieŋ wël. Ba cie cieŋ wëu nyan mai, ba cie cieŋ wël ma. So ba ye cieŋ wël ya jaman, ba cie cieŋ wëu. So cieŋ bɛ̈ɛ̈i kun be wël. Cieŋ ke be nhiër ku respect. Lakin dak cieŋ be wëu, ka ba cï la tueŋ. So en kë cï mony tï ket Ahɔ̈ɔ̈m Ajök la ba ye cie cieŋ wëu, ba ye cieŋ wël. So I love everyone and I have respect for everybody. And I have respect to all my mothers, to all my sisters, to all my brothers. I love you guys all, and I'm really very grateful and proud that I have you guys in my life. I'm always happy whenever can naŋ problem anum. Leŋ amiɔl ë Tuic, ma ya dit ku cï jat bï la tac nɔm, ya la Jiëŋ Comedy ba dɔl. So, and I can mention each of you, ka wun ka nɔk dɔl. All of us, we are all funny. And I'm not here ba le ŋɛk funny to select. I love all of you and I always love all of your show, even though can die këdɔŋ nun ëbën. I love them. You guys are really, really doing great. No fear. We are all brothers and sisters. Dhuk gup riɔ̈c la gat na kuc jam ka Tongoya cï abɛn thiaak. Yïn thiaak, my friend. Kë kuc yïn jam ka yïn ba ja thiaak. Aye riɔ̈c ka yïn ca wɛn cï mony a riɔ̈c, as you can see, kë bï yïn mony a riɔ̈c yïn cä yök. So guys, have a good day, and I love everyone so much. Bye. I don't know. So you know how you do it with make, you use your phone, you do what, what, what. So today I have to be natural. I'm not feeling well as well. So it's okay. I'm looking good here. I don't know about network, but I'm good to go. Really, really good to go. Yes. Natural look. No, أنا ده أنا براي. عايشين والله. Just wanna say something. What? Oh. Jiëŋ Comedy wek akö. Ɣɔ̈k akö. Ɣɔ̈k akö, baby, ɣɔ̈k akö. Ŋun jam min anhiara, ɣɔ̈k akö. Ŋun jam min jura, ɣɔ̈k akö. Ɣɔ̈k akö. Ɣɔ̈k akö, baby, ɣɔ̈k akö. Ŋun jam min anhiara, ɣɔ̈k akö. Ŋun jam min agora, ɣɔ̈k akö. Jiëŋ Comedy jakë bɛ̈n, nyanun acï ja bɛ̈n ɣɔ̈r, ku acï ja bɛ̈n bɛ̈n. An acï tuany aca miɛn ja pɛi kan bɛ̈n bɛ̈n online. Okay, eŋa kën nyin cït Kondit? Kondit ee këdï man ka an ja bɛ̈n bɛ̈n, an acï nyankui acï tuany, malaria aca buɔŋ piny apɛi, but an ja ɣɔ̈r akäl cä lek ke Father's Day today. So ŋuɛ̈n ba bɛ̈n, ba cak ba lɛ̈k wärkua, wën wärkua ke dhiëth wok, ku kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n adhil ba ke cak lɛ̈k happy Father's Day to everybody. En can aca lëu bɛ̈n bɛ̈n online. Mama Acol, how are you doing? So an ja bɛ̈n, ba bɛ̈n ba yïk, ba bɛ̈n ba lɛ̈k käŋ kïn karou, ku leŋ këdïn bän online, ba bɛ̈n ba lɛ̈k wek ya. Wek ya tïŋ Jiëŋ Comedy acï piath apɛi, ku rule acï yek set up, acï Kon Madiŋ acï ŋic looi apɛi. And I'm really, really happy because ka juëc apɛi ake loi röt, ku ka juëc apɛi ake riɔ̈ɔ̈c bïk a live, because the moment bïn a live ku cït bï ku jam, ka cït video du bï la ɣet aɣeer. So cï ka ja riɔ̈ɔ̈c apɛi, but right now we have freedom and we are free to say what we want to say because acï raan ke raan. So we are free, page kënë këda wok bïn wok Jiëŋ bïn. Acï luel ke kën raan tök, acï luel ke kën Kon Madiŋ, acï luel ke kën ŋa këda wok bïn. So an cï bɛ̈n akäl bä rɔt bä ric, as you guys can see it. An raan tuany, lakin an cï bɛ̈n akäl. En before ban a tueŋ awïc bä wok kaŋ tïŋ wek Jiëŋ Comedy. An kë cï bɛ̈n kɔ yuc ba nyandun yuc kë ba wok kaŋ tïŋ da. Before ban jam. Ba cak cai röt. Ayuc ba röt cɔi ke thiin nɔɔr ku wël bïk ja piath. Ne, wël acï la bïk piath ke thiin nɔɔr ka ŋop. Yï bɛ thok ka miɔɔc ku bï wël bïk ja ŋic rɔm. Kën akë tïŋ kën ë chairs kën. Dak bï le ka ca cai ka ren, na cai ka ren ka ɛn tan nɔm wo yic tën. So kën ë soda kën. So happy Father's Day and cheers to everybody. And today, wek diäär, en kï kë ciël ke Mother's Days. Rur a lui celebrate a lot, a we yäth aɣeer. Wek aye ɣɔc dɛp ku thieth pandu yic. So today is a Father Day, ŋu cäk looi tën röörkun, suppose bï raan monyde bï ja lui surprise, këdäŋ dik apɛi. Bï ja ɣɔc, bï ja ŋic thät or ɣɔc kënë wun give wun dik apɛi, give wun cie bï kaŋ mɔr nɔm. You guys have to do that. Thank you. Thank you, Kon Madiŋ. I'm really grateful to hear that. And also, tuanydiɛ̈ cï ŋuɛ̈n in ë tïŋ mën ë God of Jiëŋ Comedy in ca cɔl ya lui wake up mën an cï ba, an cï nyin pääc. Wën aya taban. Aleŋ käŋ nyin thin wic ba lɛ̈k wek before ban jal kä cïn wic ba ke tɛɛt ya wic ba nɔ̈k dɔl amääth. Acï luel ke moc en cï jal a jäl pan Muɔnyjäŋ. Ale bɛ̈n pan Muɔnyjäŋ jɛ bɛ̈n Juba. Ke en Juba ke cath ke mäthde. Rɔbiɛn ale bɛ̈n ke mäthde, ke mäthde cï guɔ ba cuai. Ba cuai pɛn mäthde ku cï en aŋot rɛ̈ɛ̈r ke cï ŋuɛɛt. Go jal ku jɛ mäthde thiëc ku jɛ le wëna le ŋuëë cam cïn ba cuai këlë. Ku cï en aŋot acït kën kua wo ba tök. Go mäthde jal lɛ̈k en ke vitamin. Ke vitamin en adik. Go le vitamin en cɔl yïn ca cuai këlë, go le, go le kalath e yen. Ke yen pan rëër thïn yen arɛ̈ɛ̈r pan bɛ̈ny. Je bɛ̈n je lɛ̈k mony baai, mony masul baai, bɛ̈ny je lɛ̈k en je le bɛ̈ny, go le. Go le yan an wïc vitamin. Go bɛ̈ny luel wïc vitamin, go le, go le yen acï rac. Ku wïc yïn vitamin ka cï rac, lakin yïn ca bï guɔ yïk vitamin. Go le kan, go le yïn ca bï guɔ yïk vitamin. Vitamin ka ba ja ɣɔ̈k yïn yom jël yïn ban ja yök vitamin yï jël. So, ku raan aja rëër na jɔ raan le ka jël. Go vitamin jal a ɣɔɔc. Na jɔ rak kɛc arabia yic, go jal la Deŋ, la ŋö, ka vitamin wään ca ka cɔɔl. La yïn vitamin ke ka bä ku jal a dek jël, na wä dek ke yï rɛ̈ɛ̈r paani ka ca wïc. Ke yen, wën jɛ Deŋ jäl, Deŋ akɛc nhial, go ka ja, go le vitamin ka ba ja ɣɔ̈k yïn yï jël, ku ba ku jal a thɔ̈ɔ̈ŋ, të ba jal a lui vitamin. So Deŋ acï ja bä kɛc nhial, jɛ jäl ka vitamin. Ku the reason cï raan ë luel ke, because aŋic na wïc vitamin, ka raan athöl pande yic, vitamin ka ŋany piɔ̈th apɛi, ku raan bï käŋ bä cam, go raan ë nɔm tak ku le vitamin ka ba ɣɔ̈k yïn, ka ba ɣɔ̈k yïn yï jël. So, ë këdiën käŋ ni tɔ̈u yɔ bɛ lɛ̈k wek, ku dɛ̈t wël rou. Ë tik, yen acï rɔt looi ke moc tiit. Ke moc tiit apɛi, kë thiin bï moc looi, ke yen rɔt yök moc nyin, rɔt yök moc nyin. Ke yen, Nhialic ka, aa raan ariɔ̈ɔ̈k apɛi. Ya jamana, wek aca ke muɔ̈th ëbën, wek my brothers, wek aca ke tïŋ. It's just that, ɛn cï cït acol, mama acol ë le bï rin raan bɛ̈n agut, bï raan bɛ̈n acɔl rin ke mär nɔm. So I'm like her as well, and no mär. Jin wiëc ba lueel. So tik acï jal athïn, acï rɔt looi ke club apɛi. Ke yen acï moc maan, kul ma yom ë moc ja thiät, ë moc ja thiät, ayom tök bï moc go jal athïn. Ku cïn ke këdäŋ en jie dɔm. Cïn ke mac en jie dɔm, jie tɔ̈ 3 cök. Jie tɔ̈ 3 cök many dɛ̈k, ku jie tiiŋ de jie lɔ bɛ̈n ke moc. Yan abä ke thiaan, ku jie tɔ̈ 3 cök, ku jie moc jie lɔ keny. Na jie moc abɛ̈n ke yök tiiŋ de ka cï moc luk bɛ̈ɛ̈i. Tik a moc ajal athïn, cieŋ ke tik ajal athïn, ku cun cï moc luk bɛ̈n, ku moc ne bä moc abab ja tɔŋ. Go cieŋ ke tik en dɔm, ku moc en dɔm, ku jie, ku dol ayiɛk yic, ayiɛk dan kën, en dɔl e moc thïn. Na la moc bɛ̈n, ke moc e piny ja yɔc, ku le ŋö kën ŋuɛ̈i raan? Go le ka cïn kën ŋuɛ̈i raan. Because acï mac tɔ̈u, many cï tɔ̈u thïn, e kë rïp en ye nyuɔɔth. So tik acä yak, mun cie moc der, moc acï la tɔ̈u yak, yak acï la tɔ̈u moc lɔ̈m. Ku ja mac cä tɔ̈ thiäk kek ayak. Mac cï la thïn ku dɔm ayak. Ayak aja dëp ku mony tu acï tol ja nɔ̈k ayak, ku cïn thiriga. Ku mony tiŋ arɛ̈r rööt. Ku cï mony kën ayak wun acï la tɔ̈u mac lɔ̈m. Acï tol acï ja nɔ̈k, tol aja la bak ayum acïn ne wei. Ku cït bï bɛ̈n bei, ka cït bï mony tik bï nɔ̈k. So moc anɔm ja taat ku bï looi ku cie wëi, cie wëi, na le tik tïŋ. Ŋin ka diäär apal nyïn apɛi. Go la bɛ̈n ka tawali ku le wun mïth ku le yïn lɔ ba la lak pïu ka ya yäth amamic. Go le moc ja la ka la lak. Go moc ja la lak ku lök bɛ̈n ka them moc, ka them moc a jɔt, moc cie rɔt jɔt, moc acï thök. Go moc ja laar piny ayiɛk yic. Moc acï la wat ëbën, moc jäl yak je tääu piny. Ku je dɔ̈k, je dɔ̈k yök moc acï thök. Moc acï tol dït awën tol mac ku ŋa bën acie thöŋ. Go jal cɔc, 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 ja tik je thok tac, jal cɔc, ka bï guëc luöi kac. Eh? Ka bï guëc luöi kac, le mony tui kënë je gual awïc dhɛ̈t ka cäŋ yic, as min cï mony yïn ja thök ba ja looi dï. Mony na cie rɔt ja dut amën ŋu cie gual lök thöŋ ya. Ke moc ala cil. Go moc ja thiëëc le kueŋ akën, go le yï cï de walan. Walan en ba min ka bï ba neem, aca thiëëc le gal en ka ruic diäär. Aca thiëëc le mony duc bɛ̈n gual mony pany ni ba bɛ̈n mi thiëëc le kën wïk wïk en piny ayiɛk yic. Ba diäär ja tïŋ len wïk wïk en piny ayiɛk yic ka kuc eŋu cien nɔ̈k. Go moc ja le cu wïk ayiɛk yic, go le bɛ̈nde, bɛ̈n bï be mam yen bɛ̈nde ku wïk piny. So it was a very tough story. Go moc nɔm ja kɔc, je moc je le kai rueny diäär. Ku yen acï moc cï dɛr ayak yic, na wun la moc ne le moc ne kal piny, go le moc la gal bɛ̈n bï yïn, en abï yen ku wïk piny ayiɛk yic. Le ka kuc eŋu cien nɔ̈k. So cï ba wel kɔ̈u. Le ka cï kal ke wun wulɛn, ke wun wulɛn moc ca wal le Bol Deŋ na raan kën ke wun malɛn. Ku ben dɛ̈t ke rou ni kën. E tik en acï le ka thiak arusa. Arusa en je ruai looi na la cï miɔl le bɛ̈n. Cï miɔl lɛt ku juël apɛi. Ja cï miɔl je bɛ̈n. Yök kɔc ke thät. Go ja lɛ̈k en, go ja le week le before kï we cam. Aleŋ raan cï nyuc tɛ̈n miac kï cam. Go diäär go kï ja yiën cam, na la yiën cam go kuec cam. Go ka ya bɛ̈n ku yïn pïu go kuec pïu. Go ja thiëc eŋu wïc. Go le ka cïn kë wïc. Go cï riëny thii, go jal a cɔl, jal a riëny thii wek lak bäk a jam, mony cï nyuc kën ka cï lueel acï yen cam kɔc kuec cam, ka kuc ku eŋu wïc. Go riëny thii ja bɛ̈n. Ja thiëc, ja lel eŋu wïc. Go le la kë wïc la ke ka piath ruai. Ya, yï piŋ wïc thoŋ Muɔnyjäŋ a piath ruai, ke la kë wïc ka piath ruai. Go le la piath ruai ba ja wïc këdï, go le kë wën cam ruai tënë kene kë wïc. Go ja le yï ba ja wïc këdï. Go le tiŋ awën looi ruai ba cɔl e tïn, tiŋ lëŋ yan looi kënë kene wïc. Go ka nyin jal a cät apɛi kua cï miɔl. Go jal a yï ke tiŋ raan nɛt ba ja wïc këdï, go le kene wïc. Luel a miɔl ke kë wën ciɛm ruai ba e tïn kene kic yan cï wïc kun. Go cï mony tik go jal lel, go jal lel yïn yïn ja miɔl adïl. Tiŋ nien wïc. E tiŋdiɛn wïc ye cam en wïc, go le ke kënë looi ruäi baai tënë piath ruäär ë wiëc. Go le ka yïn jam miɔl ba taat. Ee, na cï bä le ka cï miɔl, na cï miɔl, acï miɔl, en ka raan cï miɔl ka cɔl ka cï miɔl. So anyway, am bï kɔc tɛ̈n, ku leŋ këdiɛn bï ban am ja dhɛn dhuk point din bï ba lueel yic. Ake kën kïn thii wiëc ka ba lɛ̈k wek. And time ya bï guɔ jäl, ku leŋ këdiɛn bï ba jam yic, ku bï ba jam along my brothers. Like, të mën call today Father's Day, ku leŋ ka juëc apɛi dït. First of all, for me, I don't know the meaning of Father Day, but for me, yan Father Day ya miɛt piɔ̈u, të wën yïn ma nɔm lɛŋ wuur, cɔl lɔ leŋ problem ka wuur, you have to forgive him because today it's very special day den. Cɔk a yïn tik yïn la mushkila ka muny duya. Don't abandon him, ku lele ayan cï piɔ̈u riääk again. So cä wic ba yiëk wic happy Father's Day. E ya ŋɛk ka dhaman de timin wään e le ke happy Mother's Days. I know röör juëc apɛi, acï ka juëc acï ba looi tin diäär ken apɛi. The same thing yïn tik ya. Apath, ba ka path ba looi tin wun mandu. You know, adik apɛi. So anyway, let me go straight on my point. Ale wi ban jam thin about nyïïr, nyïïr ë ruɔ̈në, ka loi röt apɛi tin wok nyïïr, nyïïr acï a liec, ku acï mïth acï kek a nɔ̈k. You know, and after all, acï pïïrden, acï yɛnden acï a nya nyïïr juëc apɛi acï a thou for doing that. Nya ye jal ë gal ka wïc, wën wïc inen, ci wën wïc inen, e wɛ̈t ŋic inen, aleŋ kë bï röt a looi. And having a baby, aŋiɛc ya gift from God. Ku the moment bïn ë pan nɔ̈k, e yïn arɔt du yïn rɔ yath mushkila yic. So, ë bana mushkila, yïn rɔ yath mushkila wën bïn thou, or either bï meth thou, or either ba thou. Ku wa luɛl ɛn kë cït kën is what is happening to our sisters. Alo röt apɛi, nyïïr juëc apɛi acï a thou, ku wɛ̈t ke mïth bɛ̈ɛ̈i bei. Ku wek röör a wek ba yïk blame. If you know that you are not ready, can ba nyan awën nyan raan röt, ba masulia de ba dɔm. Then ka cï need ba lɔ yïn bï a thut. Ku leŋ röör kɔ̈k cï nyïïr a yiëk wëu, cï nyïïr liec, ka lɛ̈k yen an cie ready, ku yiëk wëu bï meth bɛ̈ɛ̈i bei. Will you gonna be happy when bien la thou or bï meth thou? Ben itnen, acï la ba ŋic tɛ̈dë nyany bï la thou. Aye meth en bï la thou, acï ŋic. Acï ŋic na, lakin e röör juëc luɛl a looi apɛi, acï diäär nyïïr acï kek a yiëk wëu, ku lueel yɛn min an cie ready. So yïn bɛ̈ɛ̈i meth bei. Ku cï nyan wën bleed ka gɛm, ku lueel ka bï meth bei. Ala thɛɛr ka jal ëntö in trouble, either bï la thou, or acï Nhialic jal a kuɔny ke meth la thou, ku le döŋ ka pïïr. So my advice to my girls, yïn, ku ŋic yïn cie strong enough, can ma mandu ba muk. Don't even bother yourself, ba le yïn wïc moc, mony awën, cïn kë dïk awën bï la kuɔny yïn, or mony awën a lɔ lic ka jai meth.